tani debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion imanata surat di 2 Samuel 10 sada ayat sada sahat rodi ayat 15 tajahama marsikat soring humulai hamima sian ayat sada. Jadi dung salpu sataon jupang musema tiki haboborhat niakka raja gabe disuruh si Daud ma si Joab dohot akka naposona bahet donganna rodi sadok Israel asa disiapon nasida halak Amon jala ditukum huta Rabba alai tinggal di Yerusalem do anggo si Daud. Dungi marhira bodari hehe si Daud sian podomanna jala mardalan-dalan atas taruk di bagas dirajai gabe di idama sian atas tarupi sada paropuan namaridi polisi tutudo rupani paropuani gabe disuruh si Daud ma suruanna asa ditakasi pangalahoni paropuani gabe didok halak ma dasi Betseba doi boruni si Eliam jolmani si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Daud ma suruanna mangalapnya sida jadi dun sahana sida tujolona laos diakupi ma nasida modo alai dung manguras nasida sian haramunonna muli manasida tujabuna HP dung gabe-gabean paropuani disuruh ma suruanna paboto hossa tu si Daud nin nama nunga gabe-gabean au dungi disuruh si Daud ma suruanna mangamon si Joab suruh tuau si Uria marga Heti jadi disuruh si Joab ma si Uria manapot si Daud. Jadi dung sahat si Uria tu jolona disukun si Daud ma ibana taringot tu sonang ni si Joab dohot taringot tu sonang ni akka parangani dohot taringot tu sonang ni hamusuoni. Dungi didok si Daud ma tu si Uria tuak maho lau muli tu jabung jala buri pakmu jadi duluan si Uria sian jabuni rajai ihu masian kudina si lehon-lehon sian rajai. HP mudom do si Uria di labung pitu ni bagas ni rajai rap dohot saluhut na poso ni tuanna jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi dibari tahun halak matu si Daud songon dang tuat si Uria lao muli tu jabuna dungi didok si Daud matu si Uria dana pura horo sian perdalanan buasa sotua ko lao muli tu jabum alai ninna si Uria ma madok si Daud garipoti parpadadani tole Israel dohot Juda maringanan di bagasan akka udung-udung jala tuakku si Joab rodi akka naposo ni tuakku marsaro manakas di ladang tung olo maau masuk tuja buku lahomangan dohot minum jala mudom rap dohot jolmaku songon sitong na mangulu ho molodo mangulu dohot todim molo tungolo au mabahen songoni. Dungi nina si Daud ma madok si Uria tinggal bisodo peho nang sadarion marsogo pe busuru ho mulak jadi tinggal ma si Uria di Jerusalem dina sadari dohot marsogo nai. Dungi di otang si Daud ma ibana asamangan dia dopanna jala minum pola mabuk ibana di bahen alai bodari nai ruar ma ibana lahomodom tu podomanna rap dohot akka naposo ni tuanna jaladang tuat ibana laho muli tu jabuna. Tole manogot nyai muse disurati si Daud masa ada surat tu si Joab jala si Uria panonga sana di bahen ia hata ni surati odo patongon hamuma si Uria tukan naso mobu marporang jala lumidak hamu sian pudina asahona ibana laos mate
Ido sahatna martua dona tumangihon hatani di bata jala naupepsa. Amin. Dakon ma haporsiautai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido amma parguguna suhatu dosan na tumupalangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai di mana tubuh si Maria naga beda biasa to di porbadia Ido tuhata na tuman benit pengumon silatus nama terkaca lima dari hopun silang mulu di hari patulun nama naik susugo tahun susuan dipata Jehovah amanai parguguna suatu sana isimai bana penamaksud tanamu manguni halaman au porsia dito di porbadia jadaro sada huria na badia huria hak kana kustan akan badia doa sana dosa doa lain mako lamun dan hal doa diampun amin. Tabigima edde pujian sian ina Kamis.
tabegema titing namasa dihita nasa mingguan. Tikting Minggu 20 Juli 2024. Rumah wisada Guarni Minggu Sadarion Imam Minggu Pasiahod dong Trinitatis Lapatanna Hasitulu Sadaun ni debata dohot topik Minggu Marhuaso do Yesus Manarihon ngolutta. Rumawi 2 Tikting Namar Ragam Naparjolo Padidion Nabadia Sadarion Minggu tanggal 20 Juli 2024 di Parmenggion pukul 10 sadawib di Patu Pado Padidion Nabadia Tusahalak Yanakon di Huriata Ima Joyce Caroline Hasugian. 2. Situa pensiun Sadarion Minggu tanggal 20 Juli 2024 di Paborhat Huriat Tado Situa Nanaing pensiun Ima Inang Situa Sinta Mariana Panggabean Sen Wik 10 sada. Hobartusi Sadarion di Sude Parmenggion tapatu pado Papungo Peleat tada holong tu Inang Situa Sinta Mariana Panggabean. Partodeng ni pelean Ima sada A sada B dohot 2 adorak so jamita jala pelean tada holong Tujolo dong sipul jamita. Tolu rapat Bibel Pro HKBP. Di hari Senin 1 Kamis 20 Juli 1001 Agustus 2024 di Patu Pado rapot Bibel Pro HKBP dohot Dies Natalis Sekolah Bibel Pro Namaringanan di Tapubulon Balige Sumatera Utara. Domutusi borhat do Inang Bibel Pro bertauli hutauruk madohoti rapoti. 4. Mutasi pendeta. Hobartu surat keputusan dohot ketetapan Eporus HKBP nomor 225 garing PDT garing SK garing 05 garing 2024 tanggal 15 Mei 2024 taringot mutasi pendeta Dr. Budianto Silitonga STH MSI Gabi pimpinan jemaat di HKBP Lipo Karawasi Resort Serpong Distrik 21 Banten. Jalan Amang Katihon Ima Amang Pendeta Sardono Siburian STH Sian HKBP Limo Resort Cinere Hobartusi Naparjolo di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 pukul 10 sadawib di Patu Pado Ulaun Paborhaton Pendeta Dr. Budianto Siditonga STH MSI dohot Mbangojakon Pendeta Sardono Siburian STH naniuluhon ni Preses HKBP Distrik 21 Banten. Jadi di Sude Parmingguon di Patu Pado Papungu Pelean songot tadaholong marhite amplop tu Paborhaton amang Pendeta Dr. Budianto Silitonga STH MSI. B. Dung sipul Parmengguon pukul 10 sadawib di Patu Pado Ulaun Partamueon Maringanan di Sopo Saroha. 5. Parmingguon Minggu Keluarga. Hobartu acara pisah sambut pendeta fungsional di Huriat tahun na di Patupa di hari Minggu 4 Agustus 2024 domutusi Parmingguon Minggu Keluarga naung tapatupa songon nasomal di ganup bulan di Minggu Parjolo diundur gabe di hari Minggu tanggal 10 sada Agustus 2024 nanaingro. 4. Onom technical meeting. Hobartu perlombaan kur antar uik na di Patupa ni tahun okumene inklusif domutusi di Patupa do technical meeting di hari Sabtu 3 Agustus 2024 pukul siawib maringanan di gereja. Hobartu tiktingon di Pangido hon matu 2 halak peserta kur sian uik naung mardaftar laho mardohoti ulauni. 7. Pertemuan pengajar orang tua dohot peserta sidi reguler. Hobartu naing mamuka pengajaran di sidi reguler tuanakon di Huriatta
Domu tusi di hari Sabtu tanggal 3 Agustus 2024 pukul 10 pitu wib maringanan di gereja neng patupaun nama pertemuan pengajar orang tua rap dot peserta sidi reguler tahun ajaran 2024-2025. Hobar tutik tingon di pangidohom matunatoras rap dot yanak kon nanaing sidi reguler laho maddohoti ulauni. Walu ruas natabba Mamuka Sadarion minggu tanggal 20 Juli 2024 nungga gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima okto lija butar-butar ruas Marsa Sahalak Narosian HKBP Palembang Resort Palembang Distrik 15 Sumbangsel Nasida maringanan di Jalan Marsikal Surya Dharma Kelurahan Neglasari Wik Pitu Energi Sadapitu Opa Sia Ruas Napidawik Mamuka Sadarion tanggal 20 Juli 2024 Nungapidawik Ima Aldi Ignatius Sihite maringanan di perumahan Puri Angkasa Sada Blok E2 nomor 2 Kedaung Barat Sian Wik Tolu Pulu Sada Tu Wik Tolu Pulu 2 Energi 22 Sada 500 10 Panitia Tahun Okumene Inklusif A. Di hari Senin tanggal 20 Juli 2024 pukul sia UIP maringanan di Sopo Saroha di Patupa Panitia Okumene Inklusif bidang kesehatan dos seminar awam Ikatan Dokter Indonesia dalam rangka Hari Anak Nasional 2024 dohot tema lingkungan sekolah internet sehat dohot vaksinasi lengkap tu anak cerdas menuju Indonesia emas. Opartusi dipangidohom ma tunatoras ina dohot yanakon na adong di sekitar RT 05 RW 06 RT 02 RW 02 dohot RT 01 RW 02 laumat dohoti ulauni. B. Kegiatan tahun Okumene Inklusif nanang di Tapatupa Boima Taida di Tikting Cetakan Manang na di digital 10 sada piket bulanan di bulan Agustus 2024 Ima Amang Pendeta Maridup Purba MTH Tolu Rumawi Koinonia pelayanan persekutuan sada pertanyaan seksi perempuan di hari Kamis tanggal 1 Agustus 2024 pukul 10 pituip di Patu pada pertanyaan seksi perempuan maringanan di gereja. Hobartu tiktingon di pangido matu sude punguan ina Kamis, ina Maria, ina Anna, ina Deborah, do sude perempuan sen ganup wi asa madohoti pertanyaani. Nama kubasi ima perempuan sen wik tolu puluh tolu. Patu pakor punguan ina Hanna dohot na patu pahon konsumsi ima sian wik 12 10 tolu 10 4 2 10 5 opat rumawi diakonia pelayanan kasih apresiasi siswa berprestasi dot bantuan pendidikan marhite seksi pendidikan di Patu Pahuriat tado pasahaton bantuan pendidikan dot apresiasi penghargaan tu siswa siswi kelas 1 SD 1 kelas 12 SMA tahun ajaran 2023-2024 peringkat sada 1 tolu di kelas partikianna Boima Taida di Tikting Cetakan Manang digital 2 ucapan selamat full timer parhalado dohot sudia ruas nuhuria pasahaton A selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan sarepeon tu sudia ruas nuhuria nama ulang tahun di bagasan mingguon anggiat ma Gajang umur hipas pamatang jala togu haporsiaon di bagasan Tuhani. B. Tusude akar ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma di lehot tuhatta hahipason. Songoni matikting di menggutas sadarion jaka tikting naso di jahahon boy mata jaha di buku acara digital. Molado akan nahurang takas di panuratonon dohot di pajahahon bodo di patakas tu parhalado di wik tabe manang tu sekretariat ni garejata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhat tama pak kebasion ni huriata jala di pasu-pasu manang perhalado dohot ruas lau patu pahon aka ulaun
di Huria ban sangap di goarni tuhata oras. Tabegema ede pujian sian punguan kor ama Huria.
Taparadema rohata, taparadema pikirata lautu mangihon hatan itu hata, maredema hitasian buku ede nomor 750 walu ayat sada dohot seterusnya Uhud Papungu Pelea.
Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na. Sisongon na orang gugu. Ala na ujung ni bulan ido. Horas madihita saluhut na. Ido, tersemangat. Di sarihon debatado hita edeni funguan ama huria nakkinganate nakpenong martipis alai posrong hatta aron dope bulan naro amang inang tatangi hom majolo hata ni debata jamita di minggu pasia hondung Trinitatis Sadarion na tarsura di Evangelium ni si Yohanes bidu onom ayat sada rodi ayat 15 songonom madidok ditamuai Yesus 5.000 halak asadung salpui ditari pari Yesus matau Galilea Tiberias alai torok mahalak mangihutton ibana ala di ida nasida tadda akka naung binahenna tu nahacitan. Dunginakok ma Jesus tudolok lau huddul tusi rap dohot akka sisianna. Alai jonok nama paska ari raya ni Jahudi. Dungi manatak ma Jesus di ida ma torop halak ro madapot tonibana. Jadi didok mamadok si Filipus. Siad dia matu horota roti asamangan akaon alai didok pesongoni nalao mangujuni ibana do ai di boto hiaddo si bahenonna jadi dia lusi si Filipus maibana dak sae roti arga 200 hupang asa di jalo ganup nasida sasaotik dungi didok sahalak sian akasisianna imasi Andreas anggini si Simon Petrus ma madok ibana adong do di sosada danak naupeop 5 roti doho 2 dekke alai sadia mai tunasai torop alai didok Yesus ma dokok kamu mahuddul akkajol mai alai bidang do japalan disi dungi hudul ma disi torop ni bawa arga 5.000 asa dibuat Yesus ma akkaroti di dokma mauliate di parlehom maitu akkana hudduli siadekkei pesongoni saguru lomoni rohana sida alai dung bosur nasida ninna ma madok akka sisianna papunguhamu ma akka ebay-ebay asa unang magopo gabe di papungu nasida jadi gokma 12 apang eba-eba sian na 5 roti naso sudah akka namangani asa dong di ida halaki tadda naung binahen ni Jesusi ninna nasida ma omma tutu panurirangi nanaing ro tu portibion mamoto ma Jesus naing ro nasida manoro ibana lau pabangkitong gabe raja jadi maporus masa sadasa tudolo ido sahatna amanginang hita napungudison rohi tasyab bagas tabi marminggu nuaeng tuson ahado na mangocar mendorong kita datang beribadah sian masani Yesus di Portibion
sahatu patikianon meragam do motivasi ni jolma ro madapot to Jesus. Bui masa di songo ditiki hari pesta rame hia dumar minggu dah ngolo hari Natal. Motivasina ro tu gereja mar minggu ala ngamar jasne baru asa di berengdongan. Sudah. Adong may nama jama bah mohok bah inna kan. Adong may nama mereng pahupu pajojorhon. Itu motivasina. Adong may tong nang dia ka minggu-minggu biasa ro ibana tu gereja mar minggu ala hacit pakilalaan naguk arsakna. Lau majau tu gereja angge tarapu lau. Nina. Manangdang lancar jalan usaha. Mar minggu majau jo. Asa di pasu-pasu Tuhan ya kau lautku tujulu. Akai ma ragam ni motivasi. Alai dia ka kalangan naposo, dia ka naposo bulung, olo doi, rona sida mar minggu, hati adong na cocok anod disi, na mamereng rokat. Maragam motivasi. Alai gudang doi, ro rikot marsaur dohot debata marhite ibadai persekutuan parmingguoni. Ala dihaporsiai marhite na marparsaurat dohot debata disarihot debata nguluta. Songonido nataida diturpukon akamanginang. Ida-ida na busur jora-jora na male. Ima upasata. Naung dibereng natorop do akatad halongangan na binay ni Jesus. Di Pangulo na mate na marsahit ngaliling marsahit malu. Dohot ragam ni akatadda na sohya masa ni ida ni akanatorop masa di bait Jesus. Itorsar may itu di sanawalu. Nabinahen ni Jesus termasuk Jesus na mengajari majamitai mamudai dohot hata nalabok marhiti akaragam upama namura atusan. Jadi saya tabu-tabu dihilala na mabigi jamita manang pangajarion ni Jesus ay Jesus do na mangajarhon haholongi musum tangyakon hape halak Yahudi mata do abul ni mata suhar ditai bulu suhar dotok tarai kon balas membalas alayang ko Jesus unang tangyakon gariada asamuba. Bosuran akka situan natorok madai akka nauli na pinatupan ni Jesus. Isarani na pamalum akka namarsahit, akka tadda halongangan, ubahet tubu rohana sida paihutihu Jesus. Penasaran na sohya marnida di begemay. Gabi Roma, asa gokma natorok mangihuton Jesus. Nakpetu inganan nasuhi, tongdo di roro tusi. Anggo di Evangelium Matius dung mangajari Jesus lau may mana tuiganan na soding retreat rakdohot akasisyanna marparaw na sida alay pitor di juluan na torok do nga perjulo na torok sahat tuiganani hape nga dibereng Jesus disiak kana toropi. Dungi tergeraklah hatinya. Ay dibereng nga botari dang mga dofe. Jadi uduk ni turpukido nang Johannes bidu onomon.
amanginang hita na pungudison, sahatu rodinuaeng saytay huttod do tuhatay, jala oddo situhuni harorota tujoroon, ala naung takas taida jala tadai tatadda huasoni debata na mangalehon gudang akka halongangan dohot gudang ni basa-basana naung pinasahat ni debata di ngoluta sian na metiang gabe gudang. Jadi motivasi taro marminggu madok mauliate tu debata ala denggan ni basana. Jala tatadda huasona na mangalehon akka pasu-pasui tapar hatutu ala ni asini rohana do ubahen taruli hita. Jala saita haporsiai do na mangula do torus tu hattai saha rodinwaeng di ngoluta. Ala pasu-pasu padonganion panarihonon ni debatado au ubahen na huihutton debata di bagasan Kristus ubahen na marminggu au. Alani unang masongon partiga-tiga ubat ni panahit natorop naro mamereng partiga-tiga ubat cacing di hitan na jolo marhallo-hallo alai asing ni ubat nei dibuat do ulok temalo di hamia di dok parulok mai dok kuarre nalilinga di palu ulok non kadang lasotarida do ngolo solak kubak nadang di paul lobi holat terbigiro partiga-tiga ubati itororo torop jol madungi marhali yang mayuti rona si darang nayang manu horubat nama mereng uloki do aima songoni do raha deba na torop di turpukon dang na porsea tu Jesus uban naro nama mereng tadda halongangan itu bukan karena imannya. Jadi baunang masongon ini kuma ikut taruli hita dihaporseaon maka porseai de batamulak sianon. Kita harus yakin bahwa hidup kita diramoti disarihon de mata. Alanita ihuttom ma ibana sahat rodidia diganut tiki dohot ingana naksi pata male. Unang macari marpakirimo tugugo ni huasona. Mono diturpukon dang disarihon na sida siubion na. Sibu idohonon dang namardebata butuha anggo ola ni idope. Dukpe ayat parpudi inaking gabe alani si panganon yang ditiopi Jesus bukan karena iman. Dan anggo dison rona toropi gudang do penap cermat dok halak Israel manang Yahudi molo mardalan gajang dibuat do bohalna isarani roti dibahe di katong ijasna bagian dalam itu dibahe di alai hola dibana saya dibana badugi adong danak maniok niop bohalna. Jadi dung dijamitai Jesus natoropi ditangyakon si saotiki gabe ukak marohani natorop mangarukari na adong di ibana ima bohalne adong dotot tuna sumabuan alai marhite ukap ni roha di pasu-pasu ni debata najinalona gabe ukap rohana marukaram maguk roti do deke sapelubi 12 apang. Jadi akamang inang taida majutad da halongangani di jalo ma 5 roti ni danak do 2 deke dungi ditangyak ke Jesus di dokma mauliate on sada sitiruon nama serikot do dihita unang do ala gulamo ame mak irna udah
ala ikat diri nasi nauk sauk mak pula ame mak itna kan Zion jajan ni sekolah minggu pe tangyak ko Yesus do ternyata dari hal yang kecil gabi gudang jadi pakor honi tangyangi marla patakiat do di ngulu imana tai dari son marhite sian si panganon na adong didak danak boy taruli torop halak jala ukap rohani nang nabal gape mangalehon na adong di ibana sedangkan dak danak dilehon bohalna itu di jalo Yesus balam nama gudang ma jadi dadda halongangam ma naro nasohya masai dak pola dipikirin na sidabe ahadi Umar sogot nabi nuan nai di panleon gariada marlobi-lobi dalam arti marlobi-lobi dangadong namale dangadong nama uas di sarihon debatado nasida asatai dama kamanginang ternyata sian name metro gudang jadi unang lias rohatta di name met molopogos pehita manang tarajumi met hita ingot tamu kamanginang boido siak kame metommi dalan di debata mangalehon pasu-pasu tunahumaliakca alani unang pangasahot tuado pan di debata hame metomu ai do si Joseph si Maria iruda di Bethlehem do hutana alai lausianido ro si pelue songonido nang naditurpukon di boto Tuhanido aha si patu paon na dalan manarihon ngulutta dung ditatap na toropi pitor tubu rohana manarihok kanguluan tubu rohana mangalului si panganon natape adong kesanak ng didokon na mangujuni do Jesus di si Pilipus di boto Tuhanido aha na ng bahenon na alay ternyata logika berpikir ni si Pilipus do dipakai laho mangatusi Tuhani laho makilala madodo huaso ni Tuhani ay di matarbahan itong adok pedua hupang songono torok na tuk sasawotik petaleo dak cukup nina hape nung ngarap do Tuhani ibana Tuhani do manukun jadi nang lolos ibana di pangujunan ni nautung do rosi Andreas dah arong do no Tuhan 5 roti 2 deke di tiok dak danak dia tuson dungi ditangyakon didok mamauliate di lehon imatai dia jok kamanginang tadda halongangani haporseaon na toguk songo si Pilipus jok do diuji haporseaon tataringot tu huaso ni debata haporseaon na gale gumodang mamereng hamaolon sian potensi na adong contohna ay di taringot tu pertangyangan majoon di jabuta pertangyangan minggu naro amanginang dah hamu madah agu gelekki jabunami na metan dongam majo hame meton nai gabe alasan na dungi muse tagugui coba adong dongat tasiurupan agu utak ku gudang dope inna saya dong ma hagalion na hame meton na gabe asang-asang na gabe dang do hotiba na marpartisipasi mabahen na ringkan hape molo taida diturpukon anak yang masih polos sebetulnya mau do danak pangidoon sa tangan na jajan na iktehok kita ma taparohahom ma di zaman itu rin na deh mabiar ibana habis ahad ibana itor di tiok deh itu binawal masih rapusan duk penielek teman-teman tatu huruf yang mulu habis inna baru pilihan alai ternyata anak-anak di son di jalo si Andreas di lehon
molo nung ngarap doho Jesus adong mapakorhon na gabe parasi, gabe parholong, gabe taruli dongan marhite iba, pinomat hata apulapuru, motivasi, molo sutarbahen materi, molo sutarbahen mangurupi akadongan marhite materi, bananggo motivasi talehon tunasida, unang los tapahohom, alay ikom mangula mahita di parsuruan ni debata, laho sumarihon akadongan. Namangihut akamanginang ya do hutot ton TikTok. Torop halak laho manggulut si panganon. Jadi ditotuhum matiki sebelum dapat waktu mabuat si panganon onon ngaguk jolma panitia pe nga babuharan no benot tainda. Nga saya di patorang panitia, si anong mamasuk dah, si anong keluar. Ngay saya ninna. Alay ternyata natoropi mabiar dang dapotan itor marsigulut. Mabuat masilub mana. Maradu masih tot jalan. Adong manay tot jali, adong napingsan. Dibuat si panganoni masih rapusan ujung ngabolong. Met marang nama tua petaho di joloi yang penting dia udah potan. Sina tua pe pangojorhon. Ala yang go diturpukon akamanginang bayako kita 5.000 holab bawa. Biasanya mau dihitam merpesta. Saya juga torok do ina lai. Wah sedang dibayin inay son narakku do. Dana dang dietong habis dana go. Si pangano ni. Alay ta ida majo toro ni holan bawa 5.000 mulota paretok kon lubi siani dana dohot ina parupuan berarti nga lubi 10.000. Ternyata disuruh Yesus suruh mahudul di padang di inganan na adong disi hudul datuk songonom markursi hudul laos di padang ido dia darani palut oni totu marbaris doi 12 do sisean nama bagihon di pasagihon bui taruli sudi ris dang adong masih tot jalan tangarong masih rapusan, tangarong masih ojoran, tenang do sudi. Romamu se Yesus papunguhamu, natibay unang magopo. Lapatan na adong don natibay adong do namakarikot ni. Molo dihitaan dia ka adong manamakangoluhon ini ngumma. Nah itu, alay unak salah dah. Haro terdapot di babuk dia dibungkus dipinahan namin non ninna tapi col mado mangalang gijabu kan itu unang itu unang dibuat nasoteba nadinggat do itor disiluho jolot dapotajo akadongan alay molo betul-betul duna naung teba lobi tapapu ngutong ala yang godingkat dope papu itu dah tabuat tujabu pemarsugut ta'alang molo sadong be molo ngaris be molo sadong be nasoda potan berarti molo rapon Yesus rapot tuhatai akan aporseai maratur donguluna dan si bello mona mangahut tu diri alay marpanarihot tu dongan na masih pasangapan na tumua jo manang dana jo itu songoni do rahita nang isonak kamanginang molo haruar minggu mularung nama tua seternasida do tapajulu masih jalangan lau mulak songoni nang diaka ulaw nasing molo hara Kristen si hutto Yesus
ikut tadi mahidat to. Tak saya betabo to di tengah-tengah ni masyarakat adok si bagion tenak kita taratur. O tadari ba Kristen ba tang si hujut. Songoni mana porsea tu Jesus ninna. Marhite turpukon akka manginang dipangido tu akka na porsea asa toktong marsipasangaman na met nang nabalga. Tapajolo akka nagali tasarihon ay molo ngarap dohot Tuhani hita unang lomos jangan khawatir naksopitor hita parjolo dapotan ingot sahat doi pasu-pasu itu ho alani siadalan na mabuak pasu-pasui unang itor nilojong nito jalan dongan siadalan na sositong pinuat yang penting kita dituntut sabar menunggu berkat Tuhan na pasti sahat doi sal porsea hita di panarihonon ni debata. Ima turpuk tahun akamang inang. Noeng khusus tu inang situa sinta. Puru panggabian 10 tahun inang ate. Marhalado di huriat tahun. Siap parhalado do inang pensiun. Anggo manarihon hurion tang pensiun inang dah. Manariho dongan, manariho keluarga, manariho punguan. Sarihon, pembangunan tapi sarihon inang dah. Aku beri naking diwartai hula saya do na mangalion. Dope dah mangalihon sumbangan sukarela. Jadi unang me roham inang alanga somarhala dobe. Tong do situa inang. Nasa potensi na adong dihopak ke mainang manarihon yanak komu. Keluarga manarihok kuria masyarakat sekitar molo dilehod debata tu inang akka pasu-pasu gudang dang pangupulamui alai dalan ni debata do inang menjadi saluran berkat alani unang homol-homol hobar mai tutur pukon jadi margogo mainang di hapensiunam mon gudang do parhalado situa apalagi padita dang jolo pasiun ngamate dang jolo pasiun ngaitor sahik na posa anggon inang bukan mai depe poso na berengok kan seniri puhad do dang mar ono 15 depe inang penunga atenang jadi di pasu-pasu tu hatta ma inang dohot sude poparamu ini sejarah laos di patikianon sabutullah sadarion di minggu siangon padidion reguler do umum hape hulas sada do naro mendaftar pahupum sadiri inang jadi pensiun inang ro generasi ne baru si hutto Jesus jadi sejarah do ate natoras nakingat dana termasuk siada dana do debata menyalurkan berkat alani unang met rohamu tidak danaki unang lias rohatu na met mana tidak danak camot kamu ajari hamu parmahak kamu songo Jesus marmahan hita marmahan biru-biruna disarihon dilehom mangan songo lima nak kamu tu anak kamu songo parmahan sarihon ahanariko tidak danaki dingolu pardagingon dohot partodion unang holan buku na muse sarihon uak sikolana abitna sipatuna dakkolani sarihon bohado ngulu ni todina alani memehon hatani de mata asa gabe anak na burju na pistar alai na marhabiaran tu de bata hormat kepada orang tuanya ati amangda di pasu-pasu tu hatta mahita kamanginang tapuji ma tu hattai di sarihod do ngoluta tung meppe hita tarajumi di portibion ingok ma molo rap doho Jesus dang adong nasotupa dilehod do maradu marlobi-lobi biakka na porsea amen martangyang mahita mauliate Tuhan taruli hami di hatam di bohali ho hami di sarihokko
diranapo akan narikot di ngulu nami si ganupari. Dada holang ngulu partodion di sohal hokko tuhami, alay do ngulu pardagingon. Marhite 5 roti 2 dekke, gabe marlopi gadda, sir taruli akan amale nama uas, marhite sian pasu-pasumi. Marhite dia jari hodo hami Tuhan, asa nang meppe, otikpe, nahupe opami nuaeng unang menek met rohanami, jalon nami may mardongam mauliate, mengucap syukur Tuho, marhite mamasumasu ho, gabe marpakorhon nading gadingolu nami, gabe lamar buhal akka pasu-pasum, ay nahaposan dinaotik, ido nahaposan dinagudang. Alani Tuhan, topa mangulu nami, asa tok kami, hasahatan ni akka pasu-pasum. Jala marhite hami be, gabe habaoran ni pasu-pasum, tunahumaliak kami. Ditongani keluarga nang ditongani huriam. Tuhan, sahatu tangamu madaging todi nami, di bagasan arion, di mingguon, di akka ulaon nami, paihut-ihut hami, juluani lakka nami, asasonang soharibu-ribuan, daw mara nang akka sahit, tarpasu-pasu akka nahuula hami, lehon akka hamalumon, tuakka namarsahit, apuli akka namarsak, akka nasodapotan di sipanganon si inumat dope, sarihon matuhan patudu dalan, laho manarihon nasida, sian akka natinopami, juppa masa akka hagalion di hami urasi mahami, sian dosa nami be asa talup hami habaoran ni akka pasu-pasum. Tangihon pangiduan nami, ala asi dohot holong ni roham. Amin. Marede mahita huhut tapapunguma pilihan amplop ucapan syukur manang tari kasita tuinang situa Sinta Mariana Panggabean natapaborhat pensiun sadarion. Marede mahita. Si
Nauduti macarata parjulo tu padidion nabadia dungi paborhaton pensiun. Taparade ma edeta nomor 147 ayat sada Victor Roma tujulo mahamuna 2 mabuan danak sididion ya teh. Mari de mahita. Manami na di Banua Gijang narodo hami tujulum mabuan danakon saya si maroham jalo maibana gabe anak komu pasu-pasu jala pargugui maibana mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hamu dongan nama buan danak sididionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhu bangso, didi hamu manasida tu bagasang goar ni debata ama, anak dohot toddi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhu nahutonahoni tu hamu. Jala ingok ma, say dong anakku do hamu ganupari, rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot nididi dapotak kanguluan alay na so porsea hona uhum sugot tangihok kamuma dohot hata ni debatana tasurat di evangelium ni si Markus adong maaka na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alay di picang kasisian naima na mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma loas samuma akadat danaki rotuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido harajau ni debata natuturo na hudokot tu hamu manangise pe anggo sosongod danak ibana majalo harajau ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul ma akadat danaki dia peho matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong di hamu natoras ni danak sididionon hati dakok kamu majolo hapor siautai rak mahamuna 2 madok iya mantap ate atong alusi hamu mahata nahusukut tonon parjolo di pangido hamu nuaing didion danakon tu bagasan ni na hina porsia amuna dok hamu ma alusna beha na olo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di hutton hatani debata
Naolo dohamu marsuru ibana tu gereja, dohot tu perguruan ni Huria Protestan, asa gabe ruas nama ngulu ibana di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha ma ibana tu debata, marhite-hite padidion nabadiai. Ale Joyce Caroline Hasugian. Udidi mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni Toddi Parbadia. Amin. Iramoti Tuhan debata maho di habo bongokmot tu harajona. Olak nyon rodi saleli mineleka. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami danakot tuho. Jala di jakokodo ibana gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen ibana di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaleleng nilelengna. Asima roham dohot di natoras nidak danakon. Sai pargogoi jala ajari ma nasida manugunugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajaomu. Amin. Baru pemulak. Taparadema edeta nomor 140 ayat 4. Titiki maredde Roma inang nanaeng paburhaton pensiun. Jongjong di Jolota, situa naung marhobas di HKP Tangerang Kota, ima inang situa Sinta Mariana Panggabean, mamuka siang tanggal 25 Desember 2010 sada, sahat Rodi Sadarion Minggu tanggal 20 Juli 2024. Mangihutun aturan ni Huria Kristen Batak Protestan, tahun 2002 dung amandemen patoluhon ponggol papituhon biddu 27 ayat onom taringot tu situa poin onom ayat onom pansiun patsiud do sahalak situa molo dung marumur 65 tahun alai hok do tohonan hasitua onna jala pasahaton ni padita resot ma surat pasiunna alani i
Hupasahat hami matu hamu hata mauliate di sude pakkobasion naung niulahomuna di huriaon. Saya di pasu-pasu tu hatta masude ulaon hasituamuna. Pahet sangap di goarna dohot hatotogu ni haporseaon ni ruas ni hobasamuna. Atong tagan so pinabor hathamu madalani pasiun sian ulaon hasituaoni tangihok kamu majolo di jahahon SK pasiumuna. Pinasahak matu amang sekretaris huriata laho majahahoca doho majahahon piagam penghargaan. Sebelum hujahami surat keputusan doho piagam tu inang situa Sinta Mariana Panggabean jahon nami ma biografi pelayanan ni nasida selama situa nasida di HKBP Tangerang Kota. Energi 20201 sada 00 opa onopulu. Nama lengkap Sintua Sinta Mariana Panggabean. Tempat tanggal lahir Sipange Sibolga onom Maret 1950 sia. Tempat tanggal baptis HKBP Sipange Tapanuli Tengah 10 sia April 1959. Tempat dan tanggal sidi HKBP Sipange Tapanuli Tengah 16 Februari 1975. Tempat dan tanggal menikah HKBP Sipange Tapanuli Tengah 15 Oktober 1984. Wek dan alamat Wek 10 Sada Inganan Nasida Jalan Damai Opat Blok D7 nomor 20 Cipondo Makmur. Nama suami almarhum Robinson Sihotang Hasugian. Masa learning mulai tanggal 20 Februari 2010 saat 25 Desember 2010 sada. Penahbisan di HKBP Tangerang Kota 25 Desember 2010 sada. Pendeta yang mentahbiskan Pendeta almarhum Dr. Maringan Ladestam Sinaga. Masa pelayanan Sintua 12 tahun mulai dari 25 Desember 2010 sada sahat tu sadarion. Akaulaonna naparjolo Situa Jetro di Wek 10 sada. Baru tahun 2010 itu bendahara seksi diakonia. 2010 sia anggota seksi diakonia. 2010 sia 2020 sekretaris seksi kesehatan. 2004 2008 paniroi seksi Naposo Bulung. 2000 sia 2010 sia pengurus Parhamaringdion Parhalado di bidang seksi diakonia. Surat keputusan nomor 0020 sia garing pensiun strip ST garing 210201 garing Pitu Romawi garing 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten, yang berkedudukan di Kota Tangerang, Provinsi Banten. Membaca aturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 9 pasal 43.6.6 tentang masa pensiun Sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang 1. Surat keterangan
pertanggal 25 Desember 2011 tentang surat pengangkatan Sintua Sinta Mariana Panggabean menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. Kedua, bahwa Sintua Sinta Mariana Panggabean sesuai dengan tanggal kelahiran 6 Maret 1959 sudah memasuki usia 65 tahun. Memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado Jumat 19 Juli 2024. Nama Sintua Sinta Mariana Panggabean. Tempat tanggal lahir Sipange 6 Maret 1959. Ditahbiskan 25 Desember 2011. Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 12 tahun 7 bulan. Terhitung sejak minggu ke-9 setelah Trinitatis memasuki masa pensiun dari Sintua. Dengan ketentuan 1. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. 2. Jikalau terdapat ada kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tangerang, hari tanggal Minggu 28 Juli 2024. Pendeta Resort HKBP Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD ditandatangani. Piagam penghargaan. Kami selalu mengucap syukur kepada Allah karena kamu semua dan menyebut kamu dalam doa kami. Sebab kami selalu mengingat pekerjaan imammu, usaha kasihmu dan ketekunan pengharapanmu kepada Tuhan kita Yesus Kristus di hadapan Allah dan Bapa kita. 1 Tesalonika 1 ayat 2-3. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Tangerang Kota menerbitkan surat penghargaan nomor 00210 garing pensiun strip ST garing 210201 garing 7 Romawi garing 2024 sebagai ungkapan dan ucapan terima kasih serta doa syukur kepada Tuhan Yesus, Raja Gereja, atas segala pelayanan hambanya sebagai penetua atau Sintua di HKBP Tangerang Kota. Dengan ini kami menyampaikan selamat menjalani masa pensiun dari Sintua kepada yang kami kasihi Sintua Sinta Mariana Panggabean. Dan kamu, apa yang kamu dengar dari mulanya itu harus tetap tinggal di dalam kamu. Jika apa yang telah kamu dengar dari mulanya itu tetap tinggal di dalam kamu, maka kamu akan tetap tinggal di dalam Anak dan di dalam Bapa. Dan inilah janji yang telah dijanjikannya sendiri kepada kita, yaitu hidup yang kekal. 1 Yohanes 2 ayat 24 sampai ayat 25. Tangerang Kota 28 Juli 2024. Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD ditandatangani. Mau lihat ya? Ahu Padita HKBP Resort Tangerang Kota, pabor hatok kamuinang Sintua Sinta Mariana Panggabean, mamonguti pensiunon Sintua di HKBP Tangerang Kotaon. Di bagasan goar ni de bata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia. Sai di pasu-pasu de batama pakko basiomuna nasai laon, pahen sangap di goar ni Tuhata. Amin, matang yang mahita. Ale Tuhan de bata ama nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate maroha nami tuho ala asini roham na toktong. Mangaramoti ngolu nami sahat tutikion tarlumobi di ramoti hodo na posom.
naung makobasi gabe situa di huriam HKBP Tangerang Kota, ima inang situa Sinta Mariana panggabean saleleng ni 12 tahun lobi, nuaing bongok ma nasida tumasa ha pensiunon. Sai pasu-pasu ma akka pakkobasion naung niulahon ni naposomod di huriam, asa marparbui jalagabe hasangapon di goarmu, huhut gabe las niroha di huriam, dongani jala iring-iring manaposom madalani ari-ari ningoluna, jala sai pasu-pasu madohot saluhut keluarga, asa gabe keluarga sitidangi Kristus ma nasida di tonga-tonga ningolu siapari nang di masyarakat, marhite-hite goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Ada orang sota pasahat tada holong siak kuryata pinasahat mapartikian markor parhalado.
pinasaha mapatikian tu na mewakili huria sian parhalado pasahaton tadda holong siak kuriat na tu inang situa na baru tapapor hat pensiun. Ya, pinangido madohot keluarga jongjong di son. Ya nakon dinang. Horas madihita amanginang hamima songon utusan ni huriata pasahaton moliate di pakobasion ni inang situa Sinta Mariana naung makobasi duhuriat tahun salilengon jadi dos maruhata te akamanginang hamima songon perwakilan ni huriata pasahaton cendramata manang hamoliaton ni rohata di pakubasion nasida salilingon moliate madihita saluhuna di inang situanami inang Sinta Mariana Borupanggabian jongjong hami noaing dison mewakili sian huriata HKBP Tangerang Kota molutung pe holan hamina tulun waing na jongjong di soninang songon mewakili pasahaton tadani holong nami tuinang alai rabdo hami sude di bagasa tangiang pawar hatoninang dinamadalani masa pensiun manang macohot sian pakubasion di parhalado ni huriata moliate gudang inang di pakubasion ni inang salilingon marparbu mai di saluhut huriata tangyang nami tangyang di sude ruas ni huriata parhalado terlebih ma full timer totong di bagasa pangaramatan itu hatainang di mandalani ari-ari na pinasahan itu hata dobe sidalan nunu inang tua katik-kitikinan ng ro boy inang di bagasan hahi pason manogu-nogu mangiring-iring sude pinoparni inang tua katik-kitiki na ng ro jepek hata sian hami inang tu hata ma na masu-masu di perdalanan ni ngolu ni inang dope tua katiki nanengro songonong dia turhon huriata adong si pasahaton di huriata tuinang ditikyon songon tadani holong dohot madok mauliate di sude pakobasion ni inang salilingo di huriata unang mabereng inang sian nilai materina alai on ma tadani holong nami tu inang tadani holong di huria dohot dalan nami madok mauliate di pakuwasion ni inang selilingon las marohani inang majalo tuhat tama natotong madongani mangaromati inang di pardalanan ni ngolu inang dope tu akatik kinang ro ipenang mangarede mainang asahu pasahat hami tadda holong sian huriata tu inang pasatai mati kitu inang adong dope si tabonnya kan? Ya.
sudima rak mahita. Ya. Ima nabu di pasaha huriata las marohani inang majakon moliate horas madihita saluhuna. Ora. Tau dutima madok hata sian mewakili wik 10 sada rap dohot mewakili parhalado. Maulia tema di Tuhata, maulia tema nang di kita salut. Ya kadamang dainang ruas niuriata malotuk pe barga jengga acara tahun adong keluar satonga marpamuati marwani Tuhata te yaka pakobasiota. Secara khusus di inang situa Sinta Mariana Panggabean laos hatanina di piagam Mindonon nagabe Cindramata. Maulia tema di pakobasion ni inang di wiksa pulsada songoni manang di huriata HKP Tangerang Kota. Saya gabe jambitana mengulumai di salutu ruas jala marsanga mata tonggo ni Tuhata di tonga-tonga ni ngoluta, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huriata. Pesan nami ate inang ala nong pensiun sotong gabe pidda huriam saya dah. Etong tu payengoton. Jadi postoroha, gabe sada contoh mainang anon di tonga-tonga ni keluarga. Suatu mainang di parhalado muna tu keluarga khususna, songani manang tu lingkungan dohot tu salu ruas. Songani pejepek di hati siak kami, marhiti tangiang doi. Asa tangi ma Tuhan di tangiang ta lam tu sehat nama inang madalani ngolu na pinasani Tuhata laos margogo mainang padi budimuton keluarga ni inang lumobi dia kepoparan. Imana bui pasatami hata mauliati tu salhutna mewakili khususna wik 10 sada dohot parhalado. Tuhan memberkati. Horas maita saluna. Mauliate ma nuaing hupasa hatami partikian tu inang situa Sinta madok hata pangapuon ada rakso inang bui dotong mewakili ianakon. Shalom, Horas untuk kita semuanya. Saya secara pribadi dan mewakili keluarga besar Sihotang, Nyonya Sinta Mariana Panggabean mengucapkan terima kasih kepada Abang Pandita Resot, Abang Pandita Manulang, juga untuk dongan Parado Inang Sintua Panggabean dan seluruh jemaat yang ada di Tangerang Kota ini. Terima kasih sudah menerima pelayanan dari inang kami ini selama kurang lebih 13 tahun, dari 2011 sampai pada saat ini menjalani masa pensiun. Kiranya apa yang menjadi pelayanan inang kami bisa menjadi berkat untuk kita semua, begitu juga masa-masa sesudah pensiun nanti juga bisa menjadi berkat di gereja maupun di keluarga serta masyarakat. Begitu juga kami seperti pepatah yang mengatakan tiada gading yang retak. Mungkin ada kekurangan atau kesalahan yang terjadi, kami secara
pribadi keluarga besar mohon maaf. Itu aja yang bisa kami sampaikan. Kiranya kita diberkati selalu dalam perlindungan kasih Tuhan. Amin. Horas. Salam. Horas ma dihita salhuna damang dainang tarlobi di amang pendeta resort nami amang pendeta sabar manulang songoni nang pendeta full timer nang sodison nang inang bibel pro nang sodison sude akadongakku parhalado ama ina mulate dihamu amang songoni nang sude ruas HKBP Tangerang Kota sude aka seksi kartogreal mulate ma dihamu sude mandok mulate doau tu Tuhan dibata para sirohana sumurungi buyau dison di Borhat Huriatta HKBP Tangerang Kota ima di Purna Bakti di Sadarion di Leondo Diagogo di Leondo Haipason Oma amang sude pinoparhu pahopu opat dua bawah tolu bawah sada borua songoni nang anakku dua boruku dua helakku sada parmekku sada jadi hua meletehon do tutuhan debata di Leondo Haipason khususnya di hame keluarga. Jadi tu amang pendeta dongakku perhalado mulia tema dihamu amang godang do akan hurang selama banyak dinamika yang kita jalankan amang kita suka duka yang kita lewati selama pelayananku 10 tolu sebenarnya maaf itu tadi salah 10 tolu tahun lebih jadi tudong aku sudah perhalado ama ina terlebih amang pendeta mulate ma dihamu amang di perjalanan pelayananku salelengon gudang do hita bercandaria kadang ketawa-ketawa. Saya sangat senang sekali ya manginang alani tuhamu dong aku sudah margogo mahamu di lehon dihamu Haipason di lehon dihamu pikiran yang lebih semangat lebih beriman lebih bertanggung jawab terlebih di kategorial dohot akar rencana program ni Huriatta anggia mahamu amanginang dong aku perhalado semakin semangat biar lebih maju untuk ke depan dan untuk iman yang lebih kuat amanginang songoni ma nang hami sudah pensiun saya didongani Tuhan di pargogoi terlobi au nunga masuk lansia semoga di kategori seksi lansia lebih semangat hami aka pensiun tu sude huria doh pendeta perhalado na Pak Puraton au tu pensiun purna bakti dang naswadong amang aka kesalahan songon peribahasa tak ada gading yang tidak retak alani ini so namang au mohon maaf Tuhamu sudi jala unang adong di rohamu aka nasolot nasa lelingon di rohamuna amanginang di kecanda atta di pas di sermon nang songoni di luar mulate ma dihamu amang
margogo mahamu mangulahoni. Nang songodi sude hurian itu hatta HKBP Tangerang Kota. Yang 13 tahun ini saya menjadi parhalado di Cako Kamudu Awamang untuk melayani di HKBP on. Anggia ma amang sude hamu dongak sahuria sehat kuat semakin bertumbuh imam muna amang inang. Jala songon hami na purna bakti mohon doa amang semoga kami keluarga besar anakku di sini diberkati oleh Tuhan. Songoni nang hamu amang inang. Saya didongani Tuhan mahamu dipargogoi hamu disude ulam muna panjang umur sehat tubuhnya, kuat imannya di dalam Tuhan. Songon upas. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata sayang yang dan perbuatan saya yang tidak berkenan, jangan disimpan di dalam hati. Eme si tambah tua, parlinggoman ni si borok, pardenggan basa dosa leleng, di lehon tua saluhut mahita di parorot. Herbangan dalan tuhuta, balatuk dalan tujabu. Hata nauli doho tangiang na di pasaha muna huapu hami mai ditongani keluarga nami ditongani jabu nami. Mulate ma saya di pasu-pasu mahita, Tuhan memberkati. Horas salom. Moliate ma tapa ujung ma mingkuta Marede mahita 202 ayat 6 laos mula ma keluarga situa sinta panggabean laos jong-jong mahita saluhukna. Peleata alede bata amanami na di Banua Gicang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadengkan doho nasa ulibasa na mauli utus hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseak kami pilihanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutad dahami godang nisilehol-lehom mituhami asalam girgir hami maddok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadariok kanguluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaor hon madamena tu todim. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Tu keluarga na tardidi na pensiun, tujulo mahita rapat dohok na makubasi parminggota Arianon asaro ruasta majalah kita.